Srle i Pajče. Što sam srećan! Malih sportista pod morem. Dobro jutro, dragi gledalci, počinje program Morske televizije. Prvi jutarnji sportski izvještaj od našeg komentatora Saleta Sardine. Nemojte propustiti jedan od većih sportskih događaja. Finale kupa 20.000 malih sportista. Vidjet ćete svoje omiljene podvodne junake. Ilija Inču, Bata Bagalar i Jonca Barakuda. Jonca Barakuda? Wow, on je strašan, nevjerovatan. Biće tu i Miki Mata, Žokin Subadac i čuveni trener Jevrej Njegulja. Nemojte da zakasnite. Ali kad je utakmica? Danas popodne 2, ko hoće dobro mesto za sedenje, neka ponese svoju stolicu. Hej, Srle, ovdje je utakmica. Vidimo se, momci. Zdravo! Mali Homer, to sam ja. Svaki udarac boda 2. Zdravo, mali Homere, hobotnico. Nešto si mi veseo? Uvek sam veseo kad igram bejzbol. Znaš, nadam se da ću jednoga dana igrati u prvoj ligi. Ma ti bi sam mogao da zameniš ceo tim. Siguran sam da ćeš uspeti, Homere, siguran. Vreme je za zagrevanje. Vidimo se, Srle. Spretan, mališa, nema šta. Ti krećeš, Ilija. Pazi se, Djoco. Miki, tvoj potez. Dobro hvataš, Zoki. Imam je. Znate vi ko sam? Đole Zloba, najgori pokvarenjak. Današnja pakost je da trozupcem ulovim neku malu hobotnicu. Mislim da sam već napunio tanjir. Da vi niste neki lovac na mlade sportske talente? Talente? Lovac? Pa ovoj da. Da se predstavim. Đole Zloba, lovac na talente za hobotnice iz San Franciska. Već dugo hoću da te se dočepam, Homere. A i za te imam. Pričajte mi o tome. Slušaj, mali, napravit ću od tebe novog vanšarana, ali moraš dobro da igraš. Da igramo? Vrlo rado. Brži sam. Igram prvi. Nek počne utakmica. Mali ume oštro da igra. Ispadaš. Sad je na tebe red da udariš. Sredit ću ja tu malu hobotnicu. Bacit ću mu moju čuvenu gvozdenu loptu. Probaj ovo. Gvozdena lopta? Opet je na mene red da udarim. Ti hvataj. Hajde, zavrljači tu loptu. Pokaži šta znaš. Pazi sad kako ću da pređem tog dugonogog mojom čuvenom mlitavom. Ovamo, budalo. Ja sam mali, ali nisam loš. Sad ću da zakucam koš. Znam da žene mogu da ti zavrte mozak, ali ovo je smešno. Ne brini, ja ću to da sredim. Samo ne gubi glavu. Nije smešno. Rumbe tumbe i gotovo. Šta sam mu ja skrivio? Hoćeš pravu utakmicu? Aha. Dobro, ali igramo mojom loptom.
Spreman? Spreman. Sad ćete vidjeti kakve gvozdene kugle baca Đole zloba. Sto mu sardina. Hajde da dovršimo. Pokaži što umeš. Sa zadovoljstvom. Sad mi je dosta proklet, mali glavolja. Pametnjakoviću. Evo ti je poslednje poluvreme. Upomoć, Srle! Upomoć, Srle! Đole zloba, tvoj igri je kraj. Ovo je najbolji način da se vežba udarac. Tebe, Srle, iz Bollywooda. Za mene? Pročitaj mi ga. Za Srleta, morsku zmiju koja pati od morske bolesti. Potreban si nam za glavnu ulogu čudovišta u strašnom filmu strave i užasa. Uloga ko stvorena za tebe. Dođi što pre. Potpis Alfred Ličkog. Idiotski studio u Bollywood. Kuda ćeš, Srle? Nema čekanja, spreman sam za Bollywood. A pitam se, je li Bollywood spreman za tebe? Zdravo, Srle. Srećno ti, prerasla jeguljo. Hippity hip hooray, my future sure looks bright. I'm bound for Jollywood to be a sensation overnight. I'll be rich and I'll be famous soon. Sheesh. And now here's Bini and Sesil in a loud clamped cartoon.